Pipito lakay. Pagkwartaan? Uwan. Oh, Oh, kas makita mo. Raffle tickets dagito lakay. kasano pagkwartaan da kita iska ba kahit? Anya kumapay. Ilako taan. Sapay dadakil ti price na. 100,000 pesos ko naman. No. Si kakit di matlakay. Saan apod no dagiti prices ana ikarga iti ticket? Inkargak na ang data. Tapno ado ti mainggan nyo kadagiti kalugaran ta agumatang. Anya, saan da nga ta amamuhan? Saan? Ado tayo nga aglaklako iti raffle tickets ita. Sigurado asaan ang makadlaw dagiti kalugaran tayo apeke a raffle ticket ti ilako ta. Oh, lakay, makikitam dito eh. 200,000. Uwan, no mailako ta amin dagito'y a raffle tickets. O, di adda ti 200,000 ta. Easy money ko naman. Mala, agsagana ka nga rodan. Tarogyan tanta agila ko kadagito'y a raffle tickets inton bigat. Ha? Uray saan tapay lang ang amapan itibang kagta. Ay, wala. Nalaklaka dahi ta na pagkwartaan. Ay, nalakay. Magagaran ako na makaigam iti 200,000 pesos. Ay na, oray sak mo tabak. Ay nawaw. Lalainin tangarod ti mangila ko. Tapno magatang amin dagito eh. Di ka madanagan. Ngamin, ado ti amok dito yung lugar tayo. Ado ti gumatang no ko ah. Lakay, kompleto ka diti ticket nga inanam. Uy, isupay mo ta, numailako kami na gitoy. Ay, kadlala ingam ngamin ti mang sales stock ah. Uwang ka di. Alam nga rod, agsinatang agla ko ha. Mangrugi ka iti ayan da bakla. Tamangrugi akmat iti ayan ni Kumari Marina. Pagsabatan tanto nga eh. Basta i-text kantong. Alam nga rod, sana balay. Ado tinaluto a pangaldawan ta. Bigbigatan niya yung may kaditi balay, maris ka. Ada kaditi masapul mo. Umay kalakwan, Mari Marina. Anya tila kum aya maray. Raffle tickets, Mari. Raffle tickets. Kita ang Mari, oh. Dakkel ti grand prize. 100,000 pesos, Mari. Ha? Pangal-alaam ngay, iti kasta agatag. Sagmamanungay ti may sa ticket maray. 50 pesos lang, Mari. Nangina mo gayam. Sapay awan ti kwartak ita maray. Imbayad ko ngamin iti utang ko. Ay, tilon mo ay, Mari. Saan ka di pa'y an na-release? Ay nawaw. Saan pa'y maray? Intun umay alawas to ang maawat ko. Ayan, sige nga rod, Mari. Agsubli akto nga rod inton ma-releasean. Anya ti umay mo gatangan, manong pipito ah. Sana ka gumatang, bakla. Ay na wow, apay nga rin nga imay ka ngay dito ay. Ay, wah, imayak ta kaya't ka alakwan. Anya ti lakom? Raffle ticket. Gumatang kan, 100,000 pesos ti grand prize. Awan mo't swerte kung may papan iti kakasta abanag. Ay, anya nga ti amom, bakla. Amangan no agswerte ka itan. Ay, mabit lang. Sino tagpa-raffle, manong? Atoy, kita. Ay! Raffle for akos para iti masakit asa nga ili. Kayuin, iso gumatang ka na. Uray 5 lati gatangan. Makatulong ka lang arudan. Plus, adapay chance mo ang mangabak iti 100,000. Oh. Anya nga minan, ti ko ng pipitaw. Raffle ticket ti laklakaw. Well, Nana Luisa, 100,000 ti grand prize. Iso gumatang kay Kidin. Ang awan mo ti kwartak baraw. Ha? Damag kung adayang pawit ti anak yung agtrab-trabaho di abroad. Na, kasano ana amwam ti may papan iti day taba, nagpipitaw. Saan na napatag no kasano, Nana? Alan, gumatang kayo iti raffle ticket. Kanya nga iti amuyaw. Ang mga no agdoblay, wano agtriple ti kwarta nga impawit ti anak yaw. Kasaritak pa'y nga umuna ti anak kaw. Ipakaamok pa'y nga umuna ken kuana.
Tamangan no salud-sudon na, no anya tinangusarak iti kwarta nga impawit na. Ay nawaw, apay masapol pa. Uray sa anin. Sigurado ang masorpresa ti anak tiyaw no mga bakayo iti raffle. Makatulong kayo pa iti padayo at tao, nana. Kumusta nga, Pipito Lakay? Ado kadimot na ang tinailakom a raffle Ay, tickets. mura, nagadaw. Ay na, talaga aswerte ta itangal daw alakay. Ay na, mayat gayam ti kasto nga ramiden ta bakit. Bumak ng taadagos. Ay na wow. Kitwan mat namin. Eh, no kastoy ka na yon. May patariman ta mula ti balay ta. Kain, makagatang ta iti appliances ta bakit. Ay na, sigurado na itan lakay. Adon to ti umapal ka data. Damari iska kan Pipito mo ti lumabas iti sangwanan ti tersinang bakla. Ay, mapandaman na lagi sorsor iti raffle ticket, Ison sa mo ti trabaho da ita. Ayun nga at paisaw. Gimatang kakad iti lako da. Gimatangak. Isupay matapagpuunak ng mga bakak. Sika, gimatang kakadi. Sampay? Urayak pa'y ama i-release tilon ko. Ta iso tigatang ko. Ay katwan anyang iti amutay yo, Ala itad mo tigat gatangak. Tamapanak man iti enti kumarit. Mabang ko i-follow up tilon ko. Ayun ngagpaiso. Ay mabit lang, ta isupot ko, tigat gatangan. Nai-release mo't siguro tilon mo, Mari Marina. Ayun, na-i-releasean mare. Gumatang ka nga rudin, itilakok a raffle ticket. Tapno saan ka maibusan. Iso at talaga ti plano. Ikanak iti bay sa abuklet mare. Sigurado ka, Maray? Wood, Marina latan ti isurat mo mare. Ay na, nagyang manakunay, Mari Marina. Ay na wow. Tay narakop nakpay mare. Naragsakak lang amin, Mare. At to yung tibayad ko mare. Itiks nak to ano bilang lang ta mahabakak. Well, Mare, basta isurat mo ti contact number mo dito yung ticket a ginatang mo. Iti kasta, itext na kanto ti boss mi, numabunot tinagan mo, Mare. Yan tayo na ilako tandag iti raffle ticket. Mabalin mo't siguro nga ag-purchase ta iti appliances ta bakit. Kas kung may iti washing machine, ref, kain da dumapay. Aywan alakay, mabalinan. Ay, no, wow. Iti saan nga agbayag. Agbiagak ton akasladon. Uray siyak mat agbalinak to mat agdon niya. Wala. Agdigos ang tagpailitan, bakit? Sige, umunakan nga agdigos Pipito Lakay. Sumarunong akto, ikargak laang itibagdag iti kwarta. May sa abulan hindi napalabas. Ngam awampay mo ti update ni Mari Iska no nangabak mo lang dagiti ticket a ginatang tayo bakla. Ay na, wala nga ruwan. Panagkunakit. Naibos mo't ng titikit nga ilaklakod, Ayun hindi pa'y napalabas alawas ana ibos. Apay nga nga awan ti update da. Mapanak tuman iti ayan da Mari Iska. Mapangkuman sa ludsudan. Ay sige man, tapno updated tayo. Una, itiks kanto no anya ti ibaga ni Mari Iska. Speaking of Mari Iska, damat tinagsardang alugan iti paraangan da. Nagpeso. Anya nga ti deliver da. Ay, hala, dajay nagdadakil a karton, tinaikarga. Sus, sabalin ti agparparig na kanyak bakla. Idi na minsan, darat kan halo black ti na i-deliver. Ita, dadakkel mutan a karton. Sa dino iti nangalaan da iti kwartada nga inggatang da. Oh, si kamat gaya, Mari Marina. Anya ti ibagam. Umay ko laan sa lutsuda no na-raffle mo laang titikit a ginatang mi Mare. Di ka mo ngamin nag-update. Apay kasta ti reaction mo Mare. Ay, uwan, Mare. Nairaffle mo ton.
nairaffle ti busmi idi na palabas alawas. Ang daksang gasat. Ta saan mo't atinagan nyo tinabunot, maray. Uray may sakada kami, awan tinabunot maray. Ah, ay uwan, maray, uwan. Isang man kanyak no asino day tabos yo. Ah, anya? Ay nawang, masapol pa'y ayaw, maray. Katun tapno mamati kami maray. Ngamen, kaslagol ulbud kayo mga agasawa. Agasam man, ado ti makitkita mi nga may deliver dito balayo maray. Ah, anyat kaya't maasawan, maray. Iskamar kami nga agasawa. No saan nyo ang maisango day tabos nga ibagbagayaw, kanti binipisyari nga kung kunayaw, talaga akas ta ti panunutan may maray. Ay nalakay, madanagan ako unay. Ay nawaw, anya kumati pagdanagam. Ay, agdugo kayo dito pag sangwan tati lechon aginatang ta. Ay may ngamin ni Mari Marina. Ay basta, amudan samot ang tinaramid da. Kasano ama amuan da, kat sekreto talag matday jay iska bakit? Kasano ngay no agimbistigada? Agimbistigada lang Nalawa ti lugar tayo bakit? Ay nalakay, di taam mo ti kabailandang aramidan. Sapay aduda. Kumusta nga iti panag-imbestigam? Sinaludsud ko dagiti kalugaran, no am-amu dati beneficiary ang naikarga iti raffle ticket, nga inla ko da maris ka. Nga mawam kano ti nga ili tayo akas di tinagan na. Ay nawaw! No kasta, saan apod nung adda masakit asa nga ili tayo? Kasla kasta Ay una yan! Scammer maganda kita nga agasawa? Nasken nga isubli dati kwarta tayo, Carlo. Ay, sapay ado ti gimatang itila ko da ticket. Gaputa kaya tayo ti mga bakkan makatulong. Da tayo pa'y tina-scam dagiti agasawa. Ay, agreklamo tayo iti barangay. Tapno sa andang agruam. Nagtaod matgamit ti kalokwan ti kwarta nga igat-gatang da iti appliances da. Oh? Anya ti gagaram, Nana Luisa. Nadamag ko nga main, ang nagreklamo kayo ije barangay hall, balasang kao. Kaya't ko magtagreklamo. Di yung ibaga, agim matang kayo mat iti raffle ticket ala ko da maris ka. Un nga raw, imbayad ko ti kakaiso na kwarta nga impaw iti anak ko. Nagtrabaho ijay abroad. Ay nawaw, iti kasta nga idadyaw. Linuko da kayo pailaan, Nana. Ay, jak ni namnama akas to'y taramidon da pipito kan iska. Uray siyak mat anana. Nagtalok tayo kadakwada. Ngam kastoy mat inaramid da. Naskan nga isubli dati kwarta tayo. Wow, Nana. Urayan naklabi itak pelusak. Agkuyog ta ama pa ni barangay hall. Tapno makapagreklamo kay mat kan kapitan. Ay, nalakay, dito yung tibagbagak. Adda surat ni kapitan kadatang. Ha? Ay, binasam ka day. No niya ti mensahe na iska. Mapanta ka ni di barangay Holinton Lunes. Kasangwan ta dagiti mangireklamo kadatang. Anya? Ay, dito yung tibagbagak lakay. Talaga nag-imbestiga dagiti linuko tatak-tao. Ay, anya ang interamidin ta bakit? Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Mari Marina. Makisarita ta kadakwada lakay. Sige nga rod. Agsina ta Siyak ti mapan iti ayan dagiti customer ka. Si kamot ti makaammo ang makisarita ka dagiti customer mo. Wala kay, kasta ti aramidan ta. Ay nadya kaya ti mapahalod lakay. Pasensyakan, Mariska. Ngam ado kami ang nangireklamo kada kayo. Alan amare, diyo ko man ituloy tag reklamo. Ay, sana mabalin, Maray. Sangwan nyo ti bunga ti datos nga ramid yo. Ado kami alino ko yo, Maray. Ado kami pinangnamnama yo. Ti datos na, agraman dagiti babakat, kan lalakay dito lugar tayo, kat inraman nyo alino ko. Mare, Di kay na asyang kadakwada. mano ti kayat mo Mare Marina? Ay, nawaw. Pasensyakan yung saan nakagpabayad, Mariska. Ituloy mi ti reklamo mi, kontra kada kayo iti asawam. Pang-asim amare Marina, jak kaya ti may balon Mare. Jak kaya. Ay, nawaw! Di mulukwan ti padam a tao, no
no di mo kayat ti maikulbo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.